Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ, tơlơi yet lê, rŏ ruai, tơlơi phiăn mơnuih, dŏ ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ng mơnit mông anai tơm biă mơnit kơ tơlơi mơtam mơtam hăng tơlơi yet lê. Anŭn jing anai lơ 29 laih dêh. Jing tơm brơi lĕ jing lơ 28, hmâo tơlơi rŭng, laih tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Thái, hmâo tơlơi tlưh sang anŏ, lĕ čơdang lŏn ala. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ rĭm čar, anai ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng, abih bang met wa. Tơdah mơnuih thâo mơ̆ ñu lĕ, khủng bố ñu lĕ. Yua tui mă čar dih čar anai, yua ngă sat anai dih yơh. Pơ hơdră Ơi Adai. Ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Kơnơ̆ng čŏk hia đôč yơh. Mông hlơi tơm brơi, tơlơi truh tơm brơi, wơ̆t ƀing rin, wơ̆t ƀing drŏng, jing ƀu thâo krăn ôh či. Či djai djai mbĭt yơh. Anŭn yơh tơlơi hơdip ta kơ abih bang mơ̆ng anai pơ anăp met wa khŏm đut ƀuôn sang pă nao pă dŏ, ta anăm wơr bĭt ôh. Ta hmâo tơlơi kơnang đaŏ Ơi Adai. Jing Ơi Adai yơh, ñu tơlơi dưi kơ abih bang, mơyang abih bang mơyang. Anŭn tơlơi hơdip mơla anai lĕ, tui hăng Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ta dŏ ƀuh, ñu ƀu huĭ kơ Ơi Adai ôh ñu lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai, mă krư̆ čăm ƀing, laih lŏm lŭm ta tơlơi ngă sat ñu wê. Anŭn yơh tui ih ƀuh dêh, tui Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing Yuan anai ñu dŏ plơi pla ta ñu hmâo lŏ gŭ mơ̆ hă ƀing pôl đaŏ kơ kring ta, pă anih lŏn kring prŏng pai dih dêh. Ih ruai lăng. Anai, bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Tui kâo ƀuh klă sĭt tui hơi, ta ƀuh klă mơtam yơh. Tơlơi Cộng sản ngă kơ plơi pla kơ ƀuôn sang ta. Tơlơi ƀu djơ̆ sa boh tỉnh lĕ prŏng pa kơ. Djŏp tỉnh yơh, djŏp tỉnh, djŏp Tây Nguyên, lŏn Dap Ngơ ta anŭn yơh. Anai tơlơi abih bang anŭn ta đaŏ Ơi Adai ñu, đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ. Laih anŭn đaŏ Ơi Kơk tơ̆ng ñu lĕ kơ ta. Laih anŭn tơmô tơ̆ng laih anŭn đaŏ Phi-rô tơ̆ng yơh. Abih lĕ tơ Phi-rô tơ̆ng ñu lĕ chống nhà nước tơ̆ng ñu lĕ. Phá rối an ninh chia rẽ đoàn kết tơ̆ng ñu lĕ. Anai tơlơi yơh tơm brơi anŭn ta ƀuh yơh ih, ƀuh klă yơh. Yơh ayŏng lĕ anŭn ƀing rin lĕ mơ̆n lĕ pam drŏng, thâo krăn lĕ mơ̆ng čơtruh, thâo krăn. Djai abih yơh. Tơdang tơm mơnuih ta anŭn lĕ, ñu lĕ ta khủng bố yơh ta lơ 11 blan 6 anŭn lĕ anŭn čơreh bĕ ta. Yuan đĭ tơl pơ̆k tơl sang đah hma ta, Yuan anŭn pơrai ta. Jing ta kơ ƀuh lơkâo mơ̆ng đưm đă đah hlâo lĕ ñu pơtŭ ơ, ñu lĕ ta tuyên truyền xuyên tạc. Ñu lĕ lôi kéo người nước ngoài ñu lĕ. Anai tơlơi truh yơh tơlơi tơm brơi anŭn lĕ. Tơdah truh ƀơi lŏn ala Dap Ngơ, tơdah truh čar kăm kŏn, wơ̆t mơnŏ ta dŏ anŭn, ta čang pơi ƀing lŏn, Yuan ƀing lŏn ta čang pơi brơi lăng. Tơlơi truh anai lĕ jing tơlơi bruă Ơi Adai ngă anŭn, jing ƀu hmâo pô ta thâo hlơi jing. Tơdah lĕ čar anai, čar dih anai sua lŏn ala tui ta pơblah ngă. Pơblah dih čar dih, blah čar anai, čar anai, blah čar dih. Čăm bruă rŭng răng lŏn, pơ lŏn, tơdah lip, tơdah lĕ hơjăn hlim sui thun blan, djai mơnuih mơnam ƀu thâo pô ta thâo hlơi. Ƀu thâo pô hlơi. Ta čŏk hĕ, kơnơ̆ng čŏk hĕ ayŏng lĕ yơh. Tơdah lĕ ayŏng adơi lŏn ala ta anai. Ta đaŏ Ơi Adai anŭn Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl anŭn. Ta djai mơai yơh. Kâo ƀuh ƀơi thời sự đa anŭn quốc tế, đa anŭn đài Hoa Kỳ, đài djŏp anŭn ta ñu lĕ. Người thường bản địa không có tội. Tội không có đáng. Nhưng mà bắt đi tù rất nhiều ñu lĕ. Ƀuh yơh. Yuan ñu mơ̆ lĕ. Yuan ñu mơ̆ thơr. Ta đŭng thâo luă gŭ yơh. Ih ƀuh dŏ lŏn pơ̆k sang đah hma tam tam. Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl ngă sang krư̆ mơnă tam. Wơ̆t arăng ƀă kâo tui anŭn yơh ta ƀuh čar kăm brơi kơ truh ƀĕ kăm brơi wơ̆t dơ̆ng. Kâo ƀuh yơh čar arăng, čar Prang, čar Mi, čar Anh, čar Đức, hmâo Ơi Adai soh. Yơh ta thŏng trôm anai ñu lĕ, ñu iâu lĕ. Abih bang ƀơi lĕ ñu čang lĕ mơ̆ ñu lĕ. Abih bang bruă lĕ kah. Anai ñu lĕ abih bang Yêsu mơ̆ ñu lĕ. Ih ƀuh arăng. Tổng thống Hoa Kỳ. Tổng thống Hoa Kỳ djŏp lŏn ala thâo kơ ñu soh. Tổng thống Hoa Kỳ ƀơi. Tơdah mơ̆ arăng mơ̆ lĕ anăn Yang Yêsu mơ̆. Tỷ phú Đảng Cộng sản, tỷ phú. Máy bay, xe tăng, kơnơ̆ng bom, thom jing soh. Tơdah mơ̆ arăng pơčeng anăn thâo Yêsu mơ̆ arăng thâo. Yơh khua tổng thống Trump lĕ anŭn. Pơ Cộng sản anai ñu lĕ. Tơtui ƀing sŏ ñu. Tơtui anŏ địa chỉ ñu, ih ƀuh. Tui sang ñu. Tui Ơi Adai, ih ƀuh. Tui sang ñu, ih ƀuh. Ñu lĕ. Dŏ lŏn ala ta. Truh anăk čơreh bĕ ta jing ƀu thâo anŏ. Kơdŏng ngă ƀing ñu jing. Tơlơi ñu ngă anŭn čŭk sang phă pơrai. Čăm ƀing krư̆ kơđăl ham đơi. Jing nao hmam dê krư̆. Ih lĕ dŏ hyu mơnai pơdih. Kơ ƀuh điện thoại pơdih anŭn lĕ tuyên truyền mơ̆ čăm ƀing. Jing ƀôn sang mơ̆ anŏ nĕ ruă anŭn. Jing kơdŏng ngă ñu yơh. Jing hơdôm tlâo pă čô anai. Ai pơ ñu lĕ, ƀơi anăp ñu lĕ khủng bố. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai. Tơdah lĕ lơnge tơlơi đaŏ ƀu hmâo, lŏn ala Dap Ngơ tơ hmâo yơh. Hĭ anai tơm čô anăk plơi pla ƀôn sang, yơh ƀôn sang tring kơ anai wai. Lui wai tring kơ mơkŏn kơ ƀu thâo truh, kơ ƀu dưi nao. Thực tế trong anŏ tring kơ ƀôn kơ lĕ kơ ƀôn sang kơ ƀơi huyện xã kơ thâo yơh. Lĕ lơnge tơ hmâo. Ñu lĕ mơi anai mơi brơi nao. Ƀu nao ôh, ƀu anai mơi brơi ngă mục sư, ƀu anai mơi brơi prăk, brơi mah, brơi ƀăng e, brơi rơmô. Klĕ brơi sang ih ƀuh yơh. Mơ̆ng mrâo anai anai ngă. Djŏp tring ta yơh klĕ brơi sang. Tuh brơi sang ta đa 10 triệu, 50 triệu mơtam. Ngă brơi sang ta mơ̆ng kơ hrơi ta ka tơ hmâo. Mơ̆ng kơ ka đuaĭ tui anŭn. Lĕ anŭn ĕp ta, tuh kơ dŏ pơ dih anŭn. Chứng minh kơ thẻ căn cước kơ, lu ngă brơi mơ̆. Mơ̆ tơ kơ đuaĭ mơ̆ đuaĭ anai ngă. Ayŏng adơi brơi yơh, ba răm tam yơh, căn cước. Anai ngă brơi tơl sang yơh. Brơi anai ta ngă lĕ. Pơlom ta pơmă ană plơi pla, tơdeh tơdŭ anai tơdeh ta ngă bruă pơsă ta yơh. Ngă mơ̆ thâo đoàn kết ta yơh. Ƀuh, lĕ ngă, ñu ngă djăp tơm lăm kŏn đôč. Yuan plư đôč. Ñu yua ta lĕ, lĕ kơ yua khi kơ yua ñu Yuan ñu lĕ anŭn. Mẹ kém phôi kra kơ. Anŭn đôč. Lĕ anŭn bruă ñu čơmĭn ngă ƀu bruă mơkŏn tui anŭn. Kơ ƀuh hloh rang ƀơi ñu čăm djai hur ƀơi. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tui ñu djai met wa kơm tuan ta tui ñu tui mŭt la ta. Ñu brơi ăt ta nao ƀôn anai, nao ƀôn adih, nao ƀôn Kampuchia, nao ƀôn Thái. Ñu kĕt khŏp ñu pơdjai abih ƀing ayŏng adơi ta pơkă anŭn. Tơlơi anai ta ƀuh ƀơi điện thoại ta ñu ta tuyên truyền. Anŭn Sa yŭ khăng arăng ñu lĕ, ƀu hmâo ôh. Ta tơmâo tơm ngă anŭn. Ƀu hmâo tơm yua Yuan ñu hrĕ mơ̆n mơ̆. Pơdjai tơdang ñu năm čô ƀơi ta thành phố arăng ƀu pơ̆k sang đah mơ̆ arăng. Ƀuh rĭm čơrai dŏ ƀu yua ƀơi Thái anai. Tơdah yua ƀu dŏ tui. Ƀu mĭn thâo ƀuh mĭn thâo. Mơ̆ mơ̆ hơlĕ pơdjai dăng ta. Pham, sĭ čơkê, ngă ma túy, ngă lŏm ta tơ. Tơmâo ôh, sĭ lŏn ƀôn sang, sĭ ană mơnuih, mơ̆ lĕ tơmâo. Tơdah lĕ mă bruă Thái mă mơ̆. Mơ̆ hĕng pơ anai anŭn. Anŭn tơdah lĕ kŭm kŭp ayŏng adơi pĕ mơ̆ng mơ̆ ƀôn plai pla djai mơ̆ nao lu đah mơnuih anŭn mơ̆. Tơdah lĕ yua dăp kơp ngă anŭn tơmâo. Tơmâo tơ arăng, yua arăng tơña Thái anai ngă, yua mă kuing anai lĕ. Yuan brơi mă ai lĕ, Thái kơ lĕ anŭn. Tŏh anŭn Yuan mơ̆. Tŏh anŭn Yuan mơ̆. Ta ăn sai mơ̆, abih bang bruă anŭn. Ƀôn sang tơdah hrơi či ăn sai mơ̆ lĕ ƀing ngă bruă kơnuk cộng sản anŭn. Anŭn yơh. Yua anai ñu mơsur brơi mơ̆ ngă lĕ anai ngă anŭn. Anŭn, tơdah hrơi či mơ̆ng anai ñu dŏ anŭn čơpĭ pet ngă ham đah anŭn, anŭn jing ƀôn sang. Ƀu khĭn lĕ jing. Yơh. Tui yơh. Bruă cộng sản ngă anai lĕ. Ñu čăm pleh yơh đang ñu anŭn. Tơdah mơ̆ jing pơthăm pleh yơh. Anai nao pơčôt brơi kơ ƀôn sang adih. Ao ñu čeng čuat yơh ao ñu anŭn. Pơbiă brơi kơ ƀôn sang ta yơh. Ƀôn sang ta mơ̆ lĕ arăng pơbiă brơi anŭn ta. Lơhŏk yơh. Bruă prong, bruă prong yơh. Yang sat lĕ ao anŭn lah. Ao tơjuă anŭn. Čŏt ao hiăp taih dăng ta. Hiăp taih dăng ta, hiăp čŏt čao dăng ta, kreh dăng ta. Mơ̆ng ñŏt tih lĕ lah ao anŭn lah. Đuaĭ anŭn ƀơi anŭn čar Trung Quốc yơh. Trung Quốc či lui lah arăng khao lu lĕ đang ñu anŭn, đang tơjuă anŭn. Ƀơi anŭn ƀơi Yuan yơh. Yuan anai ngă lĕ ƀu ƀuh lĕ nao dăng ta. Anŭn pơtơƀă ană Đêga ta ană čơreh ƀe ta yơh. Ao ñu anŭn, đang cộng sản ñu anŭn. Tơdah mơ̆ kơđŏt tui ñu lĕ mơ̆ hiăp čŏt čao, arăng ƀuh abih lĕ yơh ƀơi anŭn. Arăng či lŏ tui arăng khao ñu anai. Abih bruă lĕ yơh. Anai lŏn pơ čư̆ mơgơi ñu lĕ anai. Lŏ Khua Yang Yêsu čang trôn thai ñu lĕ lŏn ala. Leng kheng mơ̆ lĕ hŏ. Covid lŏn anai. Mơ̆ lĕ, Covid anŭn, ta lĕ leng kheng anŭn, leng kheng anŭn. Pơ tơlơi blah čar anai, blah čar adih, khua anai kơsung sua khua adih, ƀu abih leh. Pơ anai dơ̆ng anai ngă, pơ lŏn, čar anai, čar mơ̆ng Burma, Myanmar truh anai, truh ƀơi lŏn ala adih. Pơ tơjuă anŭn, Yuan yơh tơjuă lŏn ala ta. Tơdah mơ̆ hmâo Yuan ta mơ̆ đuaĭ čar anai adih. Dua tlâo dơ̆ng, tơ yơh kâo, kâo thâo pô anai. Kơ thâo hră kơ hŏ. Kơ mơ̆ tơlơi hrăm kơ hŏ. Kơ ƀu čah ta dŏ sang krư̆ anŭn, tơ tam kâo thâo ƀĕ mơ̆ hĭ pô pô tơlơi. Thâo hĭ yơh. Thâo hĭ tơlơi. Dŏ sang krư̆ anŭn, ƀu brơi đŏk anŏ kui tui anai anŭn. Anŏ tam yư, tam yam tui anai anŭn. Ƀu đŏk anŭn čăm anŭn, hĭ ƀu hrăm đŏk anŭn či thâo. Thâo hĭ. Ƀu anai mơ̆ anŏ tơ anŭn. Tơdah ƀu mơ̆ anŭn ƀu mơ̆ thâo mơ̆. Tơdah đơ tơlơi mơ̆ dŏ lŏn ala ta mơ̆ lŏ gŭ ta, ƀu pô ta anŭn tơlơi. Tơdah lĕ tơlơi ngă tơlơi đaŏ ƀu mơ̆ yơh. Kơ ƀuh klă mơ̆ tam yơh, mơ̆ čar arăng, arăng dŏ kơ ñu anŭn. Yơh kơ em čăm Abel kơ anŭn lah. Kơ lĕ Abel, anŭn Abel ngă hĭ, yơh kơ đuaĭ tui ñu, ñu đuaĭ tui kâo lĕ. Tơdah arăng thâo leh, anai anŭn mơ̆n anai. Arăng khao ñu brơi leh tơlơi ngă kơ ñu. Hĭ, ƀuh yơh. Mơ̆ kơ brơi leh, anŭn ñu lĕ. Brơi tơlơi đaŏ yơh, yơh ñu brơi. Dŏ tơjuă yơh. Dŏ kơpah dăng ta, ngă kră pơdjai dăng ta yơh. Anŭn ñu dŏ ngă. Lu mơ̆ čang pô. Tơdah lŏ mơ̆ng abih, tơdah phe mơ̆ ayŏng adơi, pô ayŏng adơi, ƀôn sang anŭn kâo ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ih mơ̆ leh tui tơlơi mơ̆ ču ruă ruê, ruê kơ lŏn čar tơpơngư ta hơnai mơ̆ lĕ rơngai tơlơi đaŏ ôh. Leh dơ̆ng ih ƀuh leh, tui ruă ruê tổng thống Mỹ Donald Trump ih. Lah. Kơ tơlơi anŭn čar Mỹ lĕ, blung hlâo ñu lĕ čar Mỹ kơkuh pŭ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơkuh pŭ kơ tui hăng tơlơi kơnuk kơna ôh ñu lĕ. Chính quyền ôh. Tui đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pha ra. Trước tiên ñu thờ Đảng trên hết ñu lĕ. Lah. Sau đó thờ Đức Chúa Trời sau ñu lĕ, ƀuh yơh. Samơ̆ nước Mỹ hăng nước Đảng Cộng sản ñu pha ra. Lah. Yua lĕ anŭn ih ta ƀuh lŏn čar Việt Nam lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu hmâo tơlơi kơjăp ôh met wa. Đảng ñu rai mơ̆, lĕ ană ƀôn sang ñu rŭng mơ̆. Tơ anŭn tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih tơlơi jơlê bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang, mơi ruă ruê tơlơi čơm tơ anŭn, hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung, tơdah ta ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê, pơtŭm nŭm ôh, ka ƀu djăp ôh, rơkâo ta ih bình luận tơgŭ. Rơkâo ta ih mơ̆ kah pha lu mơnuih thâo tơlơi pơhing Jrai New khăp rơmông. Bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp yơh.